Yesu akunena kuti ufumu wake siwachani? Siwadziko lapansi. Mwanjira mmene maufumu a dziko lapansi pano amalamulira, simene Yesu Khristu amadala amalamulira. Paja Yesu Khristu pa Luka 17 atino ufumu wa Mulungu simudzakuona, koma ulikale mwandani? Mwaino. Udakhala ufumu wanga ndi dziko lapansi, bweza anthu anga atatatu atamenya nkhondo kuti ali masule, koma ufumu wanga siwotani? Siwotere. Mwanjira ndondomeko zoyendesera ufumu wa Yesu Khristu ndizosiyana ndi mafumu achani? A dziko lapansi. Na ndimafuna totero, kodi ufumu wa Satana ndi utiwo? Ere ndionene Luka chapter 4, Luka chapter 4, pamene Yesu Khristu amatani? Amayesedwa ndi Lucifer. Kodi Lucifer anamuuza chani Yesu? Luka chapter 4 verse 5 and 6. Luka 4 verse 5 and 6. Verse 5. Ehe. Ndipo mmene anamtso